Chers frères et sœurs, une fois de plus, bonjour. Nous cheminons petit à petit avec le nom Ngoyi, le nom qui était porté par la sœur d'un Congolo Mwamba. Et à travers ce nom, nous allons voir que le nom même de Congolo était un nom qui était inculturé dans le Boulouba. Nous avons d'abord lié le nom Ngoyi avec l'esprit de la purification, au point que nous avons même dit que même Dieu lui-même, créateur du ciel et de la terre, dans la vision du monde Kiluba, il a été considéré et il est considéré comme Ngoyi. D'où on dit Ngoyi wakwaboke kula umu londe bukuidila umuite ukuitaba. La personne Ngoyi donc visée en lien avec le Mwabim Pemba est c'est lié donc avec l'idée de la pureté du corps, de la pureté de l'âme et de la pureté de l'esprit. Nous avons dit qu'un Ngoyi n'aime pas la souillure, n'aime pas l'impureté, et il aime la droiture, et il aime la sincérité, la vérité, et partant, il aime la lumière. Parce que quand il y a l'injustice, quand il y a le mensonge, quand il y a les ténèbres, et quand il y a la bassesse, la mesquinerie, ou la méchanceté, Ngoyi se sentait blessé. Alors, comme Ngoyi vise la magnanimité, vise l'élévation du cœur, vise la blancheur et la noblesse des sentiments, Ngoyi donc a pour mission de porter le bonheur et d'illuminer ses semblables. Maintenant, nous voyons chez les Benekanyok. Chez les Benekanyok, c'est un peuple qui a été dans les marches de l'empire des Baluba. Le nom Ngoyi est aussi utilisé là. Et il est associé chez les Benekanyok, comme chez les locuteurs du Kiluba, il est associé à Dieu. Les Benekanyok nomment Dieu Mawezi Wangoyi. Prononcez rapidement Mawezia Ngoyi. Et encore plus rapidement, Mawejangoyi. Beaucoup de gens ne savent pas percevoir que Maweja, mais traditionnellement, d'une manière archaïque, c'est Mawezi, qui dérive du verbe kuweza, être capable de. D'où l'expression archaïque qu'on trouve encore en Kiluba, qui survit dans cette langue. On dit Udinadiwezi. Tu as la capacité de, tu as l'aptitude de, tu as la toute-puissance de, tu as le plein pouvoir de. Et ce nom-là, cette idée de Diwezi, de Mawezi, une intensité, le pluriel d'intensité, Diwezi, Mawezi, ce pluriel d'intensité, si on peut le créer en français, se retrouve également dans la langue Rund. Les Rund utilisent aussi cette idée-là pour qualifier Dieu. Ils l'appellent Chinawezi, celui qui a en plénitude le Diwezi, la toute-puissance, le pouvoir suprême. Ainsi, Maweziangoyi, prononcé Mawejangoyi chez les Kanyok, signifie le tout-puissant purificateur, le suprême innonçateur, le blanchisseur, l'omnipotent. Bien sûr que je n'aimerais pas entrer dans leur vision du monde où ils distinguent Mawejangoyi, Tangangoyi, Ngoyangoyi. C'est aussi une autre dissertation qu'on pourrait faire dans la vision du monde Kanyok. Mais le mot Ngoyi se retrouve aussi chez les Basonge, qu'on appelait traditionnellement les Bayembe. Le nom Ngoyi, là, il y revêt un sens sociologique. Il y désigne le puits-né des jumeaux, celui qui sort après le premier enfant. Et il est appelé Ngoyi Bwanga, l'aîné étant Mukonkole. Alors ils disent souvent Mukonkole ne Ngoyi Bwanga. Comme on dit en Kiluba, Mbuyu ne Kabange ou Kyungu ne Kapia. Alors le mot Bwanga ici chez les Basonge ne désigne pas d'emblée fétiche,
ou charme, mais tout pouvoir extraordinaire élevé que seul l'initié pénètre et peut dompter. Ainsi, les visions du monde Kiluba au sujet d'Ngoy et Kisonge divergent largement. En effet, aucune tradition Kiluba n'indique que Sengoy, la sœur d'un Congolo, était une jumelle. Non, elle avait eu ce nom d'Ngoy de par sa naissance, non pas parce qu'elle était jumelle, mais parce qu'elle était Ngoy Utoka. Elle était Ngoy Mutoke. Elle était dans la famille des gens au teint très clair, au teint bronzé. Elle était liée dans la vision du monde à cette idée de blancheur, d'innocence, de purification. Ainsi, à travers le nom Ngoï, on voit que cet Ngoï-là, et on verra par les autres noms, ne l'avait pas eu parce qu'elle était d'origine Musonge. Mais elle avait eu ce nom de Ngoï parce qu'elle était d'origine Muluba. Elle était donc, elle comme son frère, Kongolo Mwamba, pleinement Muluba, native du Buluba, autochtone du Buluba et partant locutrice de la langue Kiluba. Merci, chers frères, merci, chères sœurs. À la prochaine. De tout cœur, Lukanda Loi Malale. Corbeille de sourire.